Kunang gelahé melatang ya ngapike. Kadang-kadang marco demen idong. Kan marco lah meceki. Mula nawangé cai, mana pokoknya kan marco meceki cai. Anak kok ngalemeng gitu. Ampun, Bu, lokan ya meceki. Siapa lo? Ini adalah. Tuh, ini kan marco meceki dapat nih. Anut, anut. Apa adanya? Asik, ini, Bos. Nah, motornya ya, Bos, cepet sidang, Bos. Nggak nyabu nih. Ampun. Udah kelengkeng. Pasti mesti sidang. Weh, kayak motor itu yang sidang, Bos. Sangat. Ujungnya nak kita paling jelepin gelar itu Sang Korawa gitu kan. Gelar Cakra Byuha. Oh, satu tekani oleh Dang Hyang Drona. Itu kan jadi sumangung bumi ini. Yang bisa ada wani. Ya, dulu takut. Oh. Konden karuan sing. Nyana karbani menjelang aja mati, ya, udah baca, baca, oh, iya, petang, gelar aja mati, bener. Iya, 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 iya. Oh, nyen, oh. Sang Kemon juga kan. Dia mau ditelur, udah cek, karbani menjelang, main, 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 main. Sirnang biuha lirang tekacang Abimanyu. Tak ingat menawi layang. Oleh Ida Sang Abimanyu. Teka ri kahanan. Linggih sang Ida Sang Pangulurano to, gitu. Amun to kebekan perangé. Ada ngidang di rumah kelipak kali. Lem. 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 Cicing. Lamun udah anu, dia melai mata, dia beli rompak, beli. Tunduk perangé. Dia tengah nurungé negak. Jangan kok mencah, beli, dia rompak, beli. Nah, nah, duduk. Dang Hyang Drona ya, bang, Hyang Drona ya, ngarepan. Sang Kerta Suta rauhing werahat balané, wéh, dikiki sampi sata. Aduh, Betara kawitan, aduh. Titiang pun sering-sering ngatong trisandya, aduh. Om bhur-bhuwah swah tat sawitur-warenyam bhargo dewasya dhimahi dhyo yo nah pracodayat. Om Santi, Santi, mati. Indonesia tanah air, tanah tumpah darahku. Beres dah. Sang Satya Srauh, Srauh lah ya. Sura mata, sura kukuh, mata galak. Sapisan kepancaran ban senjata, cepat, cepat, cepat. Talinga kan cicing. Apa kan cicing? Udah ketek. Boy. Aduh. Amun. Dija takono. Nyén takonang. Preman sapa ja kono? Anu kaya. Dija kaya kok. Orang kaya. Tuli umang lengok yo, umang lengok, akhirnya ngokan bukan ilang. Makuéh waduanku tamu-tamu. Amit pada. Wih, pasuk nih hebat-hebat tuh. Ayo saja serawa, sekejang masih ada tu. Wih, wih. Dangiang dona. Begawan. Kenapa? Prabu kan. Prabu Salya, lepasaken dengan jaga. Angné pejah sarsana. Barat. Nu masih mulang ada musuh tu. Lakar kéngkénang matiang musuh. Pegat senjata mundur tu, mundur kaya mundur kija kodrat. Suba kaubetang lantas gelaré tu. Jalanan gelaré kaubetang lantas tu. Lang. Lacur lah. Séda berangkat. Lawan Wira Purusa. Sudah kurunata. Kayang putrang Ida Sang Prabu Duryodana. Ida Sang Laksana Kumara tu. Medal masih ring payudan. Ring payudan. Oh. Sentimen pribadi, tugasin maturu bajang mademenan lantas. Nemenin Ria Siti Sunari kalah mademenan. Bejani. Buka kantenang, bosing lah senjata. Jani kengkera kedati. Bejo, kuang, kuang, uti. Yo, kalah, kuang. Yo, ting, Korawa, wangsa. Wayah. Wéh. Tugas-tugas senjata itu menyadari. Ulian ni déwa sidan demen melajah. Bahan apa adané kesayangané besanget. Semengan baru bangun, oh, bekurungan seluk déwa. Yén di gunung lah, woi, melajah, mapanahan, madana lara sastra, pencak silat. Aduh, lung-lungan senjata itu, Nyai dah. Nah, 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 ini rauh, engké lakar tangis ajiné lakar. Pin, pin, pin. Nyai Ratu pin ngarepang, kerkengkeng dadin jani. Kalau nang salah senjata. Eh, Korawa, apa ini? Lepas kaya senjata. Mangké wus tan manenga senjata ini. Mangké pejah saksana. Bima niu. Ah. Nuh, dan sombong jadi itu. Punya apa senjata jadi Korawa lan. Menjepok. Ui, jek das-das di bang senjata, pejah mati jepokan, jek mati yang cicing ular tu mati yang, mati yang. Ular gabung, saya tahu tu. Ayo, semeton titiang. Sampun ini ada kamu gejekan. Anak semuanya ngajak ke marakan. Nah, pokoknya baru mulai nyak kerampak kelompok pemuda. Jadi malu gejekan. Oh, jadi kayaknya timpal-timpal ini. Semeton titiang sinareng sami. Oh, di kobah itu lah kono. Tiang, tiang, Mas. No. Ayo. Nah, ayo, kan. Ayo, kurang. Apa sing, apa sing foto? Mereka 10 nih. Kuman mereka 10 jadi. Dija ya paling lempeng berkat. Manawar dulu ya kok ngomong. Lantas poloné koné lempeng. Lu kaput tuh kan bajang-bajangé. Hei. Bener. Bajang-bajang nang kaput. Bajang-bajang. Kemarin nang menguak gitu. Ih, entar kosak kan. Udah bang kengken. Wih, sadar aja. Silakan nonton aja. Wih. Wih, aduh. Dihitung aja panaknya coba apa juk. Enak ada hiburan. Beliak kan hari dua tuh. Kok tetep bajang beliaké. Biar né bakat pok tekenoé. Negak, nah. Jangé, jangé, sing singé, jangé, jangé, sing singé, jangé, jangé, seria antara roti. Yang depan bunguté ya gapes bunguté. Ih, sikuk-sikuk aja mah. Bungut bapak lagi gapes ya. Oh, ayo, pesuang. Kénjéké, bapa nyenulin. Aduh, ayo, pesuang. Bapa nyenulin. Singgih Ida Dané semeton sareng sami. Ngiring sané mangkin lestariang seni budaya. Nanging anake madué karya. Adumadak Ida Sang Hyang Widhi, ngemangguhang pamargi rahayu. Rorare, rorare, rore, rorare, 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 rorare. Tahun pas tahun. Titiang Yatma Sunyantara. Nisa. Mano.